Профессиллӗ тупӑша утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен налук хывма пуҫлӗҫ. Вӑл хӑйсем тӗллӗн ӗҫлекенсене пырса тивет. Ҫынсене сахал налук тӳлесе саккунлӑ майпа ӗҫлеме май парать. Кун пирки паян республикӑри министрсен кабинечӗн черетсӗр ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Енре те ятарлӑ налук режимӗ ҫинчен калакан саккуна пӑхӑнса ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Хальлӗхе вӑл Раҫҫейре сӑнав мелӗпе иртет. Пӗлтӗр Мускав, Тутарстан тата Мускавпа Калуга облаҫӗсем ӗҫлеме пуҫланӑ. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче тата 19 субъект хутшӑннӑ. Утӑ уйӑхӗнчен ыттисем те. Хӑйсем тӗллӗн ӗҫлекенсем малашне саккунпа килӗшӳллӗн уҫҫӑнах 2028-мӗш ҫулччен сӑнав мелӗ пӗтиччен вӑй хума пултараҫҫӗ. Паян Чӑваш Ен ку енӗпе ӗҫленӗ регионсен ӗҫ-хӗлӗпе паллашать. Вӗсен хыснана налук пухӑнасси пысӑкланнӑ иккен. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев саккуна йышӑннӑ тапхӑрта депутатсене те ҫакна анлӑн сӳтсе явма чӗнсе каларӗ. Ятарлӑ налук режимӗ пурнӑҫа кӗрсен хӑйсем тӗллӗн тӑрӑшакан усламҫӑсем патшалӑх саккасӗсене пурнӑҫлама, тӗрлӗ программӑпа ӗҫсем ирттерме пултарни пирки каларӗ Олег Алексеевич. Агропромышленность комплексӗнчи предприятисем ҫӗнӗ объектсем ҫӗкленӗ чухне тӑкакӑн пысӑк пайне тавӑрма пултарӗҫ. Ҫакӑн пирки те калаҫрӗҫ ларура. Ӗне фермисем ҫӗклекенсене республика хыснинчен хушма укҫа уйӑрӗҫ. Паян ку енӗпе федераци хыснинчен тӑкака 25% таран саплаштараҫҫӗ. Малалла Чӑваш Ен хыснинчен ун ҫумне тата 15% хушӗҫ. Ҫапла майпа вара 40% таран тӑкаксене каялла тавӑрма пултараҫҫӗ. Кунта тата тепӗр самант пур. Раҫҫей шайӗнче килекен укҫана 400 пуҫ е ытларах выльӑх тытма май паракан комплекссем ҫӗклекенсем ҫеҫ илееҫҫӗ пулсан, республикӑрине вара 200 е ытларах пуҫ тытакан сӗт ферми тӑвакансене те параҫҫӗ. Ҫакна йышӑнсан Чӑваш Енре мӑйракаллӑ шултра выльӑх тытакансен йышӗ самай ӳсмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.